la be ha no lao me ya ni se ha kha che nga ni ga ni zu wo lao me ha la pha cha mơ lo ma la ga sa mơ lo ma na ga vi da chu ma ve na ga da chu ma ve cha ya ba ya che ve a ko kho mơ chi tha che ve a che nga shi nga no che ve a ko ga la de ko na ko ka ga ho che ve a che na ga ve ga te a Thank you.